מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ד עמוד ב', גאנץ אונטן די לעצטע דריי שורות. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה בשם רב, בכל יום ויום בת קול יוצאת ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני דיו בכף חרובים מערב שבת לערב שבת. די גאנצע וועלט, די גאנצע שפייז וואס קומט אויפן גאנצן וועלט, די פרנסה וואס קומט אויפן גאנצן וועלט, דאס איז אלעס בזכות פון חנינא, מיין טייערע קינד חנינא. און דאס זאלסטו וויסן נאך מער ווי דאס, חנינא אליינס ער דארף גארנישט האבן, פאר אים איז גענוג כף חרובים, א כף פון באקסן מערב שבת לערב שבת מער ווי דאס דארף ער נישט האבן. און די מפרשים זענען מדייק, בשביל חנינא בני. בשביל קען מיינען אויך א וועג, א צינור, א pipe וואס זאכן פארן אדורך דארטן. אזוי ווי א pipe, למשל וואסער פארט אדורך, די pipe אליינס האט נישט קיין הנאה דערפון. איז דא אויך ער געווען די צינור, דורך דעם האט דער אייבערשטער אראפגעשיקט די השפעות אויפן וועלט, אבער ער אליינס האט בכלל נישט געהאט קיין הנאה דערפון. דער יעבץ לייגט צו, און דער יעבץ זאגט זאלסטו וויסן, דאס איז נישט נאר ביי חנינא, נאר היינטיגע צייטן דאס אויכעט. בכל דור ודור האט דער אייבערשטער דעם צדיק וואס ער נעמט, און ער זאגט דאס איז דער צדיק וואס דורך דעם שפייז איך די גאנצע וועלט. און דער בת קול קומט ארויס יעדן טאג און ער זאגט, דאס איז דער צדיק וואס דורך דעם איז ניזון כל העולם כולו. דערציילט די גמרא, הוה רגילה דביתהו למיחמא תנורא כל מעלי דשבתא, זיין פרוי פלעגט אויפהייצן דעם אויוון יעדן ערב שבת, ושדיא אקטרתא, און למעשה האט זי פשוט אריינגעלייגט עפעס א חומר עפעס א מיטל וואס מאכט עס זאל ארויסקומען אסאך רויך, דאס הייסט זיי האבן נישט געהאט קיין געלט בכלל, און זי האט נישט געהאט וואס צו באקן פאר שבת, איז האט זי פשוט געמאכט דארט אינעם אויוון אן זאל אויסזען כאילו זי מאכט עפעס, און ס'קומט ארויס א רויך ווייל זי האט אריינגעלייגט עפעס א חומר אינעווייניג, האט עס אויסגעזען כאילו זי מאכט זאכן פאר שבת, משום כיסופא. זי האט זיך געשעמט, די שכנים האבן, זי האט גארנישט, האט זי געמאכט אויף אזא וועג כאילו אזוי וועט קיינער נישט כאפן אז זיי האבן גארנישט. דערציילט די גמרא, הוה לה הך שיבבתא בישתא, האט זי געהאט אזא שלעכטע שכנ'טע. אמרה, זאגט די שכנ'טע, מכדי ידענא דלית להו ולא מידי, איך ווייס דאך אז דער רבי חנינא מיט זיין פרוי, זיי האבן גארנישט, אזא עניות און אזא דחקות איז דארטן, איז מאי כולי האי? וואס קומט ארויס דא עשן? ס'קומט ארויס רויעך פונעם אויוון, וואס טוט זיך דא? איך דארף בודק זיין וואס איז די מעשה דא. אזלא איז זי געגאנגען, וטרפא אבבא, זי קלאפט אויפן טיר. יעצט איכתפא למעשה זי האט זיך מורא'דיג שטארק געשעמט, די שכנ'טע קומט יעצט אריין, און זי זעט די הויז איז ליידיג, די אויוון ברענט, האט זיך מורא'דיג שטארק געשעמט, ועיילא לאינדורא, און זי איז ארויפגעגאנגען אויפן אויבערשטע שטאק. יעצט אתעביד לה ניסא, איז געשען צו זי א נס, דחזי דחזאי לתנורא מלא לחמא, די שכנ'טע קוקט אריין, און זי זעט די גאנצע אויוון איז פול מיט ברויט. ואגנא מלא לישא, און נאך מער ווי דאס, א שיסל איז אנגעקומען דא בדרך נס, און א פולע שיסל פול מיט טייג אינעווייניג. איז דאמרה לה, רופט ארויף די שכנ'טע צו די פרוי פון ר' חנינא, פלניתא פלניתא, אייתי משא, ברענג אזא shovel, דקא חריך לחמיך, דיין גאנצע ברויט אין אויוון דער האט דאך אלעס שוין אינגאנצן פארברענט. אמרה לה, רופט זי אראפ, יא יא יא, אף אנא להכי עיילא, פאר דעם בין איך טאקע ארויפגעגאנגען. אויף דעם זאגט די ברייתא תנא, אף היא לא הוה מר דנכנסה. זי איז נישט געווען דארטן, ווען זי האט געזאגט יא איך בין טאקע געגאנגען פאר דעם, דאס איז נישט געווען סתם עפעס א תירוץ, ווייל מ'זעט דאך זי האט זיך נישט געוואונדערט, זי האט נישט איבערגעפרעגט, וואס? מיין אויוון איז פול? ניין ניין ניין, זי האט געזאגט יא יא איך בין געגאנגען דאס צו ברענגען, מפני שמלומדת בניסים היתה. זי האט שוין געוואוסט, ניסים איז נישט געווען קיין חידוש ביי זיי אין שטוב, האט זי געוואוסט ווען זי כאפט אזעלכע בושות, ס'מוז זיין אז די אייבערשטער גייט דא עפעס מאכן א דרך נס, עפעס גייט דא געשען, און פון דעם זאגט זי, די מינוט וואס די שכנ'טע האט גערופן זאלסטו וויסן, די ברויט ווערט פארברענט, ברענג ארויס דעם shovel, האט זי דאס גלייך פארשטאנען, אה, די אייבערשטער האט געשיקט די ישועה, און זי האט געזאגט, יא יא, פאר דעם בין איך טאקע דא, איך גיי שוין ברענגען די shovel, און מען גייט ארויסנעמען דאס ברויט. ציילט די גמרא נאך א זאך. אמרה ליה דביתהו, די פרוי פון רבי חנינא האט געזאגט צו איר מאן רבי חנינא, עד אימת ניזיל ונצטער כולי האי, ווי לאנג וועט נאך אנגיין די מורא'דיגע עניות, די מורא'דיגע דחקות וואס אונז האבן, ווי לאנג וועט עס אנגיין? אמר לה, האט איר מאן זי געזאגט, מאי נעביד, וואס ווילסטו זאל מען דא טון? האט זי געזאגט, איך פארשטיי נישט, בעי רחמי, דאווען, בעט דיך איין, דניתיבו לך מען זאל דיך געבן, דניתיבו לך מידי מען זאל דיך עפעס געבן פון הימל, דאס הייסט פון הימל זאל מען דיר עפעס שיקן, א זאך וואס איז ווערט, א זאך וואס האט value, עסט עס קענען פארקויפן, און דורך דעם וועסטו האבן א פרנסה. בעי רחמי האט ער טאקע געבעטן, און יצתה כמין פיסת יד, איז אויסגעקומען אזוי ווי א כף יד פון הימל, ויהבו ליה חד כרעא דבסורתא דדהבא, מען האט אים געגעבן א פיסל פון א טיש וואס איז געמאכט געווארן פון גאלד. איז חזייה בחלמיה. דער רבי חנינא'ס פרוי האט זיך געלייגט שלאפן און אין חלום זעט זי אז עתידי צדיקי דאכלי אפתורא דדהבא, זי זעט דארטן לעתיד לבוא, צדיקים אלע זיצן צוזאמען און זיי עסן אויף א גאלדענע טיש, דאית ליה תלת כרעי וואס האט דריי פיס, ואיהי, זי מיט איר מאן רבי חנינא, אוכלת אפתורתא דתרי כרעי, אז זיי זיצן ביי א טיש, זיי עסן אויך, זענען די חלק פון די צדיקים, נאר זיי זיצן ביי א טיש מיט צוויי פיס. אמר לה, סאו זי האט דערציילט דעם חלום פאר איר מאן, איז אמר לה, זאגט איר איר מאן, ניחא לך דמיכל אכלי כולי עלמא אפתורתא דמשלם, ביסטו okay דערמיט אז לעתיד די אלע צדיקים וועלן עסן אויף א נארמאלע א געזונטע שטארקע טיש מיט דריי פיס, ואנן אפתורתא דמחוסר, און אונז גייען מיר עסן אויף א טיש וואס פעלט דארטן א פיס, כאילו, דו ביסט okay דערמיט? אמרה ליה האט זי געזאגט, מאי נעביד וואס זאל מען יעצט טון? האט זי געזאגט, ווייסט וואס, איך האב אן עצה, בעי רחמי דנישלקינהו מינך, בעט ביים אייבערשטן, בעט דיך איין אז דער אייבערשטער זאל עס צוריק נעמען. איז בעי רחמי האט ער טאקע געבעטן, האט זיך איינגעבעטן ביים באשעפער, ושקלוהו און דער אייבערשטער האט עס צוריק גענומען. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, גדול היה נס אחרון יותר מן הראשון. די חלק וואס דער אייבערשטער האט צוריק גענומען, דאס איז א גרעסערע נס ווי די ערשטע אז דער אייבערשטער האט געגעבן. דגמירי ווייל אונז ווייסן מיר דאך, דמיהב יהבי, אז דער אייבערשטער געבט, אבער משקל לא שקיל, אבער צוריק נעמען, נעמען נעמט דער אייבערשטער נישט. און פאר דעם זאגן אז דער אייבערשטער האט צוריק גענומען, זאגט די ברייתא זאלסט וויסן דאס איז אסאך א גרעסערע חידוש. ווי גרויס דו מיינסט אז דער חידוש איז אז דער אייבערשטער געבט דיך א פיסל פון גאלד, דאס איז א נס פאר זיך אליינס, גרעסער איז דער חלק אז ער האט עס צוריק גענומען, ווייל נארמאל די וועג ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט איז אז ער געבט, און נעמען נעמט ער נישט. ציילט די גמרא נאך א מעשה, חד בי שמשא, איין ערב שבת, חזייה לברתיה דהוה עציבא, ער האט געזען זיין טאכטער זי איז מורא'דיג טרויעריג, אמר לה האט ער געזאגט פאר די טאכטער, בתי מיין טייערע טאכטער, למאי עציבת, וואס ביסטו אזוי טרויעריג, וואס איז געשען? אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, כלי של חומץ נתחלף לי בכלי של שמן, די כלי פון חומץ, פון עסיג, האט זיך אויסגעטוישט מיטן כלי פון שמן, והדלקתי ממנו אור בשבת, און איך האב דא צוגעגרייט א לעכט פאר שבת, והדלקתי ממנו אור לשבת, איך האב דא צוגעגרייט, אנגעצינדן א לעכט פאר שבת, און אמרה לה, זי זאגט יעצט צום טאטן, און סיי זי האט מורא געהאט יעצט, זי האט אנגעצינדן א לעכט, וואס האט זי אנגעצינדן? זי האט אנגעצינדן עסיג, און זי האט מורא געהאט וואס? ס'וועט זיך נישט האלטן, וואס שבת וועט זיך בכלל נישט האלטן, ס'וועט אויסגיין די לעכט. אמרה לה, די טאטע האט זי געזאגט, בתי, מאי איכפת לך, כאילו, נו, וואס איז? וואס איז נישט קיין עק וועלט? מי שאמר לשמן וידלוק, דער וואס האט געזאגט אז פאר שמן דאס זאל ברענען, הוא יאמר לחומץ וידלוק, דער וועט זאגן אז פאר עסיג דאס זאל ברענען, דאס הייסט דער זעלבער באשעפער וואס האט געזאגט אז שמן זאל ברענען, קען זאגן אז די עסיג זאל ברענען, און פאר דעם דארפסט האסט נישט וואס מורא צו האבן, ס'איז אלעס okay, און פאר דעם קענסטו עס לאזן, מען דארף גארנישט דא טון, ס'איז אלעס בסדר. די ראשונים מוטשען זיך אביסל דא פונקטליך ווען איז געווען די מעשה, איז עס געווען אויף א צייט, ס'הייסט זי האט שוין געכאפט ממש ביי מיינע שמועסעס, מען האט שוין נישט געקענט טוישן, אבער למעשה האט זי געזען אז מען האט שוין אנגעצינדן די לעכט, דאס הייסט די פאקט בכלל אז ס'איז אנגעגאנגען, דאס אליינס איז דאך אויך א נס, און וואס האט זי דא מורא געהאט, פיין ס'ברענט שוין יעצט, וואס האסטו מורא ווייטער? איז פשוט פשט אפשר קען מען מסביר זיין אז זי האט דא געכאפט אז דא איז געשען א נס, און גיין נאר הנאה האבן פון א נס, האט זי געטענה'ט, ס'איז נישט די ריכטיגע וועג, עס זעט זיך אויס נישט געווען גענוג צייט יעצט צו גיין טוישן, איבערמאכן מיט פרישע לעכט, איז זי געקומען צום טאטן זאגן טאטע קוק וואס איז דא געשען, די פאקט אז ס'איז געווען א נס, okay איך פארשטיי, אבער אונז גייען מיר יעצט הנאה האבן דערפון, אונז גייען מיר דאס נוצן, דאס גייט זיין אונזער שבת לעכט, עס טויגט נישט. און פאר דעם האט דער טאטע געזאגט נע, ס'איז okay. דאס הייסט צו זאגן, דער וואס האט געזאגט דאס זאל ברענען, איז זאגן אז דער זאל אויכעט ברענען. און פאר דעם, די נס איז בעצם א קלענערע סארט נס, ס'איז okay, ווער זאגט אז שמן דארף ברענען? דער וואס זאגט אז שמן זאל ברענען, ער וועט זאגן דער זאל אויכעט ברענען, און פאר דעם ס'איז okay, מען דארף נישט עפעס גיין טוישן דא. זאגט די גמרא, תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אז היה דולק והולך כל היום כולו, ס'האט געברענט אדורך גאנץ שבת, עד שהביאו ממנו אור להבדלה, ביז פון הבדלה האט מען אנגעצינדן פון דארטן נאך א לעכט און מען געמאכט אויף דעם הבדלה. דאס הייסט צו זאגן, על פי נס, נישט נאר וואס די חומץ אליינס האט געברענגט, נאר וואס האט געברענט א גאנצע שבת, ביז פון דעם אויף מוצאי שבת האט מען קענען נעמען פייער צו גיין מאכן הבדלה. זאגט די גמרא נאך א זאך, ר' חנינא בן דוסא הוה ליה הנך עיזי, האט געהאט די ציגן, אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, קא מפסידן עיזך, דיינע ציגן מאכן צופיל שאדן דא, ס'מאכט קאליע אונזערע פעלדער, מ'דארף פטור ווערן פון די ציגן. ער האט געוואוסט נישט אמת. אמר האט ער געזאגט, אי קא מפסידן, אויב טאקע דאס איז די מצב, איז ניכלינהו דובי, זאלן בערן קומען אויפעסן, אנדערע זאגן קען נישט זיין קיין בערן, ס'איז געווען דארטן אין וועלף, זאבים זענען געווען דארטן, ואי לא און טאמער נישט, כל חד וחד תיתו לאורתא דובא בקרנייהו, אויב די גאנצע זאך וואס ענק זאגן דא סתם שקר, זאלסטו וויסן אלס סימן העט קומען אז די ציגן זיי גייען אויפהייבן דעם זאב, זיי גייען אויפהייבן דעם בער מיט זייערע הערנער. און לאורתא ביינאכט אייתי כל חדא וחדא דובא בקרנייהו, און טאקע ביינאכט איז אזוי געשען, די ציגן קומען צוריק ביינאכט, די עזים קומען ביינאכט אין זייערע הערנער האבן זיי א דוב אינעווייניג, צו ווייזן כאילו, האקטס נישט אין קאפ אריין, ס'איז אלעס פיין און וואויל, די ציגן האבן גארנישט געטון. ציילט די גמרא נאך א זאך, הוה ליה ההיא שביביתא, ער האט געהאט די שכנ'טע, דקא בניא ביתא וואס זי האט געבויט א הויז, ולא מטו קישורי, און וואס איז געשען איז די ביעמס זענען נישט געווען גענוג לאנג אויף אנצוקומען ביז צו די ווענט. אתיא לקמיה איז זי געקומען פאר רבי חנינא, אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, בניתי ביתי, איך האב געבויט מיין הויז, ולא קא מטו קישורי, אבער וואס איז געשען איז, ס'איז געשען דא א טעות, און די ביעמס, די העלצער וואס דארפן גיין צו גיין לייגן א דאך אויף דעם קומען נישט אן ביז צו די ווענט. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, מה שמך וואס איז דיין נאמען? אמרה ליה האט זי געזאגט, איקו. די ראשונים זאגן שוין נארמאל ווען איך בעט פאר איינעם וואס שטייט פאר מיך דארף איך נישט דערמאנען זיין נאמען, איז דא האט זי יא געבעטן, ווייל זאגן זיי ווייל זיי האבן געוואלט בודק זיין צו די פרוי איז ראוי פאר א נס, דורך דעם וואס ער האט געהערט איר נאמען האט ער דאס געקענט בודק זיין. איז אמר האט ער געזאגט, איקו, נימטו קישורייך, דיינע ביעמס זאלן לענגער ווערן. דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, הגיע עד שיצאו שיצאו אמה לכאן ואמה לכאן, אז ס'איז טאקע לענגער געווארן, און נאך מער ווי דאס האט אויך פון אלע זייטן האט זיך ארויסגעשטעקט מיט איין אמה, צו קלאר זען אז ס'איז טאקע על פי נס געווארן אסאך גרעסער. ויש אומרים אנדערע זאגן ניין, סניפין אסים, אזעלכע קליינע שטיקלעך פון האלץ זענען פשוט צוגעוואקסן ביים סוף, צוגעקומען ביים סוף, אוודאי איז אלץ על פי נס, אבער נישט פשט ס'איז ארויסגעגאנגען פון אלע זייטן, נאר אביסל צוגעקומען אויף צו פילן די gap צווישן די ביעמס מיט די וואנט. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, פלימו אומר פלימו זאגט, אני ראיתי אותו הבית, איך האב געזען יענע הויז, והיו קורות יוצאות אמה לכאן ואמה לכאן, זאלסטו וויסן איך האב עס געזען, ס'איז אמת די מעשה, איך האב עס געזען און נאך מער ווי דאס, א אמה פון ביידע זייטן זעט מען די ביעמס שטעקן ארויס פונעם הויז, ואמרו לי מען האט מיר געזאגט, בית זה שקירה רבי חנינא בן דוסא בתפילתו, דאס איז די הויז וואס די ער האט ארויפגעלייגט דארטן די ביעמס, אז דורך דעם האט מען געקענט ארויפלייגן די ביעמס דארטן, אלעס אין די זכות פון די תפילות פונעם הייליגן רבי חנינא בן דוסא. פרעגט די גמרא, ורבי חנינא בן דוסא מהיכן הוה ליה עזים? אונז ווייסן דאך געווען א מורא'דיגע עניות און א מורא'דיגע דחקות, אבער די גמרא דערציילט פריער די מעשה מיט די עזים, פרעגט די גמרא ווי האט ער געהאט עזים, ווי איז ער צוגעקומען דערצו? און נאך מער ווי דאס, והא עני הוה, ער איז דאך געווען א מורא'דיגע עני, ועוד אמרו חכמים, און נאך מער ווי דאס, אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, די הלכה איז דאך אז אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, זיי דרייען זיך אויף פעלדער, זיי קענען שאדן מאכן דארטן, זיי קענען עובר זיין אויף גניבה, איז פארדעם איך גיי נישט האבן קיין בהמה דקה זאל מען נישט האבן אין ארץ ישראל. נו אויב אזוי וואס איז די מעשה מיט די ציגן? אמר רב פנחס, זאגט רב פנחס, מעשה ועבר אדם אחד על פתח ביתו, עס איז געווען א מענטש וואס איז אדורכגעגאנגען ביי די הויז ביים שטוב פון רבי חנינא, והניח שם תרנגולין, האט אראפגעלייגט דארטן זיינע תרנגולים, האט עס פארגעסן איז אוועקגעגאנגען, ומצאתן אשתו של רבי חנינא בן דוסא, און די פרוי פון רבי חנינא בן דוסא טרעפט דא טשיקנס וואס ליגן ארויס אינדרויסן פון זייערע הויז. ואמר לה, האט רבי חנינא געזאגט צו זי, אל תאכלי מביציהן, דו קענסט נישט עסן פון די אייער, ס'איז נישט דיינס, ס'איז יענעמ'ס, ס'איז דא א סימן אויף דעם, השבת אבידה, אלעס איז יענעמ'ס. יעצט וואס איז געשען איז, והרבו ביצים, ס'איז צוגעקומען נאך אסאך אייער, ותרנגולין, ס'איז געווארן נאך געבוירן אסאך טשיקנס פון דעם, והיו מצערין אותם, ס'איז געווען צופיל קאפוויי די גאנצע זאך, פירן א גאנצע ווערטשאפט דא. איז ומכרן האבן זיי עס פארקויפט, וקנו בדמיהם עזים האבן זיי געקויפט מיט דעם די עזים. איז פעם אחת עבר אותו אדם, יענער מענטש איז אדורכגעגאנגען שאבדו ממנו התרנגולים, דער מענטש וואס האט פארלוירן די תרנגולים גייט אדורך דארטן, שפאצירט אדורך ביים הויז פון רבי חנינא, ואמר לחבירו, און ער זאגט פאר זיין חבר, ווייסט, בכאן הנחתי התרנגולין שלי, דא איז געווען דער פלאץ וואס איך האב פארגעסן מיינע תרנגולים, כ'געדענק איך האב עס דא אראפגעלייגט, שפעטער איז מיר געווארן פארלוירן. שמע רבי חנינא, רבי חנינא האט פון דעם געהערט, אמר לו, פרעגט ער אים איין מינוט, יש לך סימן, יש לך בהן סימן, דו האסט אין זיי א סימן? אמר לו הן, זאגט ער יא. נתן לו סימן, ונטל את העזין, והן הן עזי דאייתי דביבי דובי בקרנייהו, דאס זענען די די עזים וואס אויף זייער הערנער האבן זיי געטראגן די דוב, צו ס'איז א בער, צו ס'איז די זאבים, אויף פון די ציגן רעדט מען, דאס איז די ציגן. איז למעשה די צווייטע חלק האב נישט געענטפערט דא, דאס הייסט מ'האט דיך געפרעגט, ס'איז ארץ ישראל. דאס הייסט דו האסט פארענטפערט דעם חלק ווי ווייס איך, ווי קום איך צו צו עזים, ער האט געווען א עני. תירוץ איז טאקע נישט געווען זיינס. פיין דאס איז מסודר. אבער וואס מיטן אנדערן חלק? ס'איז אין ארץ ישראל, מ'איז דאך נישט מגדל בהמה דקה. און אויף דעם ווייטער דארף מען פארענטפערן, ער האט אזוי געוואוסט דאס איז א מעשה מצוה, א מעשה מצוה גייט נישט מאכן קיין שאדן. און פאר דעם איז ער געווען אזוי בטוח ביי זיך, אזוי פארזיכערט אין זיך אז ער קען קויפן די עזים. דאס וועט זיין לייכט מגדל זיין, דאס וועט זיין לייכט שפעטער ווייטער צו געבן, גיי איך קויפן עזים. איי גניבה? ניין, ס'איז מעשה מצוה, פון מעשה מצוה דארף מען נישט מורא האבן, פארדעם האט ער דאס געקויפט. און זאגט די גמרא נאך א זאך, רבי אלעזר בן פדת דחיקא ליה מילתא טובא, ער האט זייער שווער געהאט מיט זיין פרנסה רבי אלעזר בן פדת איז עבד מילתא, איינמאל האט ער געמאכט הקזת הדם, אז אין אלטע צייטן פלעגט זיין עפעס א סארט רפואה, מ'האט געהאלטן עס איז געזונט, אויסצונעמען בלוט, ולא הוה ליה מידי למטעם, נארמאל נאכדעם דארף מען עפעס עסן זאל געבן כח, און ער האט נישט געהאט, און די איינציגע זאך וואס ער האט געהאט איז שקל בערא דתומא, האט ער גענומען א clove פון garlic, א שטיקל garlic האט ער געגעסן, ושדייה בפומיה דאס האט ער אריינגעלייגט אין זיין מויל, חלש ליביה, פון דעם איז ער גע'חלש'ט, ער איז געווארן צו שוואך, ונימא ער איז איינגעשלאפן. איז רבנן האבן געהערט עפעס איז דא געשען מיט רבי אלעזר בן פדת, אזלו רבנן לאישיולי ביה, קומען זיי אים באזוכן זען וואס די מעשה דא. חזיוהו דקא בכי וחייך, האבן זיי געזען ווי ער וויינט און ער לאכט. ונפק ציציתא דנורא מאפותיה, און מען זעט ווי עס קומט ארויס א פליקער א ניצוץ פון פייער קומט ארויס, א spark פון פייער קומט ארויס פון זיין שטערן. איז כי אייתי ווען ער האט זיך אויפגעוועקט, אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, מאי טעמא קא בכית וחייכת, אונז האבן דיך באמערקט, אונז האבן דיך אנגעקוקט בשעת דו ביסט געווען אין דיין מצב כאילו אויפן ערד, און מיר זעען דו לאכסט, דו וויינסט, וואס טוט זיך דא? אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, דהוה יתיב עמי יתיב עמי קמאי יתיב עמי הקדוש ברוך הוא, זאלסט וויסן איך בין געזעסן מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער קומט זיצן מיט מיך, ואמרי ליה, און איך האב געזאגט צום אייבערשטן, עד מתי אצטער בהאי עלמא, ווי לאנג וועל איך זיך נאך פלאגן אויף דער וועלט מיט די גרויסע עניות וואס איך האב, ווי לאנג וועט עס נאך אנגיין, ווי לאנג וועל איך זיך פלאגן דא? ואמר לי, האט דער אייבערשטער מיר געזאגט, אלעזר בני, מיין טייערער זון אלעזר, ניחא לך דאפכיה לעלמא מרישא, דו ווייסט איך געב דיך א choice, אז דו ווילסט קען איך אלעס צוריק איבערדרייען, עס ווערן נאכאמאל געבוירן, און דורך דעם האפנטליך עסטו ווערן געבוירן א בעסערע מזל, און אפשר דמתיליד בשעתא דמזוני, כ'האף אז דו עסט ווערן אז עס שטארבן, עס ווערן נאכאמאל געבוירן, עסטו האפנטליך ווערן געבוירן אין א בעסערע מזל, עסט נישט צוקומען צו די עניות און אלעס וועט זיין פיין און וואויל. אזוי האט דער אייבערשטער געאפערט פאר רבי אלעזר בן פדת. דערציילט רבי אלעזר, אמרי לקמיה האב איך געזאגט פארן אייבערשטן, כולי האי איך דארף צוקומען צו די גאנצע זאך, און דו זאגסט מיר נאר ואפשר? עס איז נישט קיין גאראנטירטע זאך, דו זאגסט מיר אפשר וועל איך ווערן געבוירן אויף א בעסערע צייט, עס וועט נישט זיין קיין עניות. דאס הייסט דו דארפסט צוקומען צו א גאנצע זאך און נאכאלץ וועט נישט זיין גאראנטירט. אמרי ליה. האב איך אים געפרעגט אזוי, אייבערשטער זאג מיר נאך א זאך, דחיי טפי או דחייינא, האב איך שוין אויסגעלעבט רוב פון מיינע לעבן, אדער ניין, רוב פון מיין לעבן איז נאך פאר מיך? איז אמר ליה האט דער אייבערשטער אים געזאגט, דחיית, דו האסט שוין איבערגעלעבט, דאס הייסט דו ביסט שוין אריבער מער פון האלב פון דיין לעבן. איז אמרי לקמיה האב איך געזאגט פארן אייבערשטן אם כן, לא בעינא, אויב אזוי וויל איך נישט ווערן נאכאמאל געבוירן. און מען דארף דא פארשטיין וואס איז געווען די מעשה, דער אייבערשטער האט אים אפערירט, לאמיר צוריק אנהייבן, לאמיר גיין פון פריש, און ער זאגט אים, אויב האב איך שוין אויסגעלעבט, דעמאלטס נא, ס'איז okay, איך האב שוין אויסגעלעבט מער ווי האלב. איז רש"י ברענגט שוין און זאגט, אז רבי אלעזר בן פדת איז געווען אן אמורא, און ער איז געווען דארט נאכדעם וואס רבי יוחנן מיט ריש לקיש זיי האבן געלערנט צוזאמען, און ריש לקיש איז אוועק פון דער וועלט, איז רבי אלעזר בן פדת געווארן זיין גבאי, האט זיך געדרייט דארטן ביי רבי יוחנן. איז רבי יוחנן אליינס האט אויך געזאגט א מימרא אין יומא, יומא דף ל"ח עמוד ב' זאגט רבי יוחנן, כיוון שעברו רוב שנותיו של אדם ולא חטא, שוב אינו חוטא. האט ער פארשטאנען, עניות, איך דארף נישט האבן דאס געלט, איך דארף נישט האבן דעם כבוד, איך וויל גארנישט האבן פון דעם. די פראבלעם איז נאר עניות קען מיך צוברענגען אז איך זאל נישט קענען לערנען תורה, מיין קאפ זאל נישט זיין קלאר, זאל מיר זיין פארנומען מיט אנדערע זאכן, און ס'קען מיך אוועקנעמען פון תורה. איז פאר דעם האט ער געזאגט אזוי, אויב מיין לעבן איז שוין האלב אריבער, אה, ווייס איך מיין רבי רבי יוחנן האט שוין געזאגט, איינמאל שוין אריבער האלב לעבן, דען שוב אינו חוטא, פיין, קען איך ווייטער אנגיין אזוי. אבער אויב שטיי איך נאכנישט אין דעם מצב, בין איך דאך נישט גאראנטירט יעצט ווייטער אז איך וועל טאקע האבן א גוט לעבן ביים סוף, תורה'דיג געזען, נאנטקייט צום באשעפער געזען, קען זיין איך וועל עס נישט האבן א גוטע לעבן ביז צום סוף, און איך וועל אלעס פארלירן, דעמאלטס מער ענדערש זאל איך ווערן נאכאמאל געבוירן, און טאקע, כ'האף וועט זיין א chance איך זאל נישט אריינפאלן נאכאמאל אין עניות. און דורך דעם וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, ניין דו האסט שוין אויסגעלעבט, ס'איז פיין, דו ביסט שוין אדורך רוב, איז געווען בארואיגט און געזאגט פיין אויב אזוי לאמיך, ס'איז פיין, ווילאנג איך גיי נישט מאכן קיין חטא פאר דיך, ווילאנג איך קען ווייטער זיין א עבד השם איז אלעס פיין און פאר דעם טו גארנישט. אמר לי, דער אייבערשטער האט מיר געזאגט דערנאך, בהאי איגרא, אין די שכר פון די מצוה, דאמרת וואס דו האסט יעצט געזאגט, לא בעינא ניין איך וויל נישט נאכאמאל, יהיבנא לך וועל איך דיר געבן לעלמא דאתי אויף יענע וועלט, תליסר נהבתא. דרייצן נהרות, דרייצן ריווערס, דמשחי וואס ציט זיך דארטן אינעווייניג, דמשחא אפרסמון, מיט שמן אפרסמון, עפעס מורא'דיגע שמן, כ'ווייס, דכיין, ריין, כפרת וכדגלת, אזוי ווי די נהר פרת און די נהר חידקל. דמתענגי בהו וואס דו וועסט האבן א מורא'דיגע עונג אין דעם. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס דאס מיינט, אבער דער אייבערשטער זאגט כאילו, די שכר וואס דו האסט יעצט געזאגט, וועל איך דיר געבן עפעס א מורא'דיגע הנאה, דרייצן ריווערס פון פון די שמן, עפעס א מורא'דיגע ריינע גוטע שמן, וואס דאס וועט זיין פאר דיך עפעס א מורא'דיגע שכר לעתיד לבוא. אמרי לקמיה האב איך געזאגט פארן אייבערשטן דערציילט ער ווייטער רבי אלעזר בן פדת, איך האב ווייטער געזאגט צום אייבערשטן, האי ותו לא, שכוח, אבער דאס איז עס, מער ווי דאס באקום איך נישט. אמר לי האט דער אייבערשטער מיר געזאגט, ולחברך מאי יהיבנא, וואס אז איך וועל דיך געבן, וועל איך מוזן צונעמען פון דיינע חברים, דאס ווילסטו האבן, איך זאל צונעמען פון דיינע חברים און דיך געבן מער? אמרי ליה האב איך אים געזאגט, ניין ניין ניין, ואנא מגברא דלית ליה בעינא, איך וויל נאר האבן פון די מענטשן וואס וואס זיי האבן נישט גענוג שכל אויסצונוצן די וועלט, און פאר דעם טוען זיי אנדערע שטותים, און פאר דעם לעתיד לבוא זענען זיי נישט זוכה, איז זייער חלק וואס זיי גייען נישט נוצן דאס זאלסטו מיר געבן. זאגט די גמרא מחיין באתקילתא אפתאי אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א קלאפ מיט זיין פינגער אויף זיין שטערן, ואמר לי און האט מיר געזאגט, אלעזר ברי, דאס הייסט מיט א מורא'דיגע ליבשאפט, מיט א מורא'דיגע ווארעמקייט זאגט ער אים אלעזר ברי, גירי בך גירי, מיינע מיינע פייל האב איך געלייגט אויף דיך, ווייסט פונקטליך וואס דאס מיינט, אבער ווייטער עפעס א לשון פון חיבה וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט כאילו, ס'איז בסדר, ס'איז אלעס okay, מיט געענדיגט מיט דעם גירי בך גירי, עפעס א מורא'דיגע לשון פון חיבה וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט. ציילט די גמרא ווייטער, רב חמא בר חנינא גזר תעניתא, רב חמא בר חנינא האט גוזר געווען א תענית, ולא אתא מיטרא, למעשה האט די תענית גארנישט געהאלפן, נישט געקומען קיין רעגן. אמרי ליה האט מען אים געפרעגט, והא רבי יהושע בן לוי גזר תעניתא, רבי יהושע בן לוי האט אויך גוזר געווען תעניתא, ואתא מיטרא, ס'איז יא געקומען א רעגן. אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, פיין, אבער הא אנא, הא בר לויה, ער איז רבי יהושע בן לוי איך בין איך, וואס ווילסטו מיר גיין צושטעלן מיך צו אים, ער איז אסאך גרעסער פון מיך, איך בין איך און ער איז ער. אמרי ליה, האבן זיי געזאגט צו אים, דניתי, אפשר לאמיר אים ברענגען זאל ער דא קומען, וניכוון דעתין און דורך דעם וואס מען גייט צוזאמען דאווענען, אפשר דתברא ציבורא לביה. עס קען זיין אז דורך דעם וואס מען קומט דא צוזאמען דאווענען, דאס הייסט רבי יהושע בן לוי צוזאמען מיט ר' חמא בר חנינא, דורך דעם די צוויי גרויסע אידן וועלן צוזאמען צוזאמען, עט עס ברעכן די הארץ פון די אידן, מען וועט מאכן תשובה, און דורך דעם דאתי מיטרא עט קומען א רעגן. זאגט די גמרא בעו רחמי, זיי האבן טאקע געבעטן צוזאמען רב חמא מיט רבי יהושע בן לוי, און ווייטער ולא אתא מיטרא נאך אלץ נישט געקומען קיין רעגן. אמר להו האט רב חמא געזאגט צום ציבור דארטן, ניחא לכו שיבא מטר בשבילנו, אפשר צוזאמען די גאנצע כח הציבור גייען מיר דאווענען אלע צוזאמען, דאס הייסט, איך, רבי יהושע בן לוי, מיטן ציבור צוזאמען, לאמיר צוזאמשטעלן אונזערע תפילות, און האפנטליך אין דעם וועט קומען א רעגן. אמרו ליה האבן זיי געזאגט הן פיין לאמיר טאקע אזוי טון. אמר האט ער געזאגט, רב חמא, רקיע רקיע, כסי פניך, דעק צו דיין פנים, ס'הייסט ברענג די וואלקנעס, ס'זאל קומען א רעגן. לא איכסי ווייטער גארנישט געשען, זיך גארנישט צוגעדעקט. אמר האט ער אויסגערופן, כמה עזין פני רקיע, ווי הארט זענען די פני רקיע, ווי פאר'עקשנ'ט זיך דעם הימל דא. און דורך דעם וואס ער האט דאס געזאגט, איכסי בערביא האט זיך צוגעדעקט עס מיט וואלקנען, ואתא מיטרא און ס'איז יא געקומען א רעגן. זאגט די גמרא נאך א זאך, לוי גזר תעניתא, ולא אתא מיטרא, לוי גוזר געווען א תענית, נישט געקומען קיין רעגן. אמר לפניו האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, עלית וישבת במרום, דו גייסט דאך אויף אויבן אין הימל, ואין אתה מרחם על בניך, דו האסט נישט קיין רחמנות אויף דיינע קינדער. און אויף איינמאל אתא מיטרא קומט א רעגן. ואיטלע אבער געווארן א הינקעדיגער. ער רעדט אזעלכע ווערטער כלפי שמיא, האט ער באקומען א עונש געווארן א הינקעדיגער. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, לעולם אל יטיח אדם דברים כלפי מעלה, א מענטש זאל קיינמאל נישט רעדן כלפי מעלה אזוי, שהרי אדם גדול הטיח דברים כלפי מעלה, א גרויסער מענטש ווי לוי האט גערעדט כלפי מעלה, ואיטלע, און ער איז געווארן הינקעדיג, ומני פון וועם רעד איך, לוי דאס איז לוי. פרעגט די גמרא, והא גרמא ליה, איז דאס טאקע וואס האט עס גורם געווען, והא לוי אחוי קידה קמיה דרבי, ואיטלע. לוי האט געוואלט ווייזן א קידה פאר רבי, און דורך דעם איז ער געווארן א הינקעדיגער. קידה איז א מענטש שטייט גלייך, מיט די קני נישט איינגעבויגן, און זיין אויבערשטע חלק, דאס הייסט מיטן מויל רירט אן די ערד, און עפעס ער support זיך אויף זיינע צוויי thumbs, עפעס א מורא'דיגע חכמה וואס עס האט קיינער נישט געקענט טון, און לוי האט געוואלט ווייזן פאר רבי וויאזוי מען טוט עס, און בשעת'ן ווייזן איז פון דעם איז ער געווארן א הינקעדיגער. איז פרעגט די גמרא וואס זאגסטו מיר ס'איז געווען דורך דעם וואס ער האט געשאלטן דעם אייבערשטן, האט ער גערעדט אזעלכע שווערע ווערטער קעגן אייבערשטן, ער האט געמאכט א קידה איז דאס געשען. זאגט די גמרא ניין, הא והא גרמא ליה, ס'איז בעצם דאס איז דאס, דאס הייסט בעצם איז אים געקומען א שטראף. ווען געקומען די שטראף? אה, בשעת ס'איז געווען א זאך וואס ער האט געטון א סכנה'דיגע זאך, געמאכט די קידה. וואלט ער געמאכט די קידה אן עס זאל אים קומען די שטראף, וואלט ער עס געקענט מאכן. און מסתמא האט עס געקענט מאכן פארדעם, ער האט עס מסתמא נישט פרובירט די ערשטע מאל די צוויי רבי. נאר יעצט וואס עס איז אים געקומען א שטראף, איז בשעת מעשה ווען ער האט געמאכט די קידה, דעמאלס האט ער טאקע באקומען די שטראף, ווייל ער גערעדט צו זיך שטרענגע ווערטער קעגן אייבערשטן.